Champion of the world, introducing Luis Bandera Neri. Nauyain we kabadula sa magiging laban nila ni Luis Bandera Neri. Malapit na nga po nating masaksihan ang isa sa mga pinakakinaabangan na laban dito sa ating bansa. At dito na nga po ay ang pagdedepensa nitong si Nauyain we sa kanyang mga titulong pinangawakan. Hindi nga po naitago nitong si Nauyain we ang pagkabahala sa pwedeng kalabasan na magiging laban nila nitong si 2 Division World Champion na isa ring elite fighter dito sa 122-pound Super Bantamweight Division na si Luis Bandera Neri. Ito po'y dahil sa iba po kasi ang estilo nitong si Neri sa lahat ng kanyang nakalaban na isa rin pong agresibong boksingero na hindi po basta-basta nagpapadikta sa laban. Sa laban po kasi nito, mga idol ay inaasahan na nitong si Nauyain we na isang pukpukang laban ang ating masasaksihan dahil sa sinabi na rin nitong si Neri na hindi ko na niya hahayaan na itong si Inoue ang magdikta ng kanilang laban. Ang ibig sabihin lamang niyan, mga idol, ay sa oras po na pumasok itong si Nauyain we sa kanyang depensa ay uundayan niya na agad ito ng malalakas at pasalubong ng mga suntok na kung saan po ay literal na suntukan talaga, mga idol, ang ating masasaksihan. Ngayon, mga idol, alam niyo po ba na mayroon din tayong kaisa-isang Pinoy ang talagang nakipagsabayan noon kay Nauyain we? At ito na nga po ay ang Pinoy na si Gerson Manso na kung saan ay nakipagpalitan talaga ng malalakas at direktang suntok ang ating kababayan. Na kung saan ay nahirapan din si Nauyain we sa kung papaano niya nga rin pa matatagalan ang malalakas na body shot na pinakawala nitong ating kababayan. Ang laban ay ginanapo noong taong 2013 na kung saan ay pinaglabanan nila ang bakanting OPBF o Oriental Pacific Boxing Federation Light Flyweight Title Belt. Yan naman ay huwag na po nating patagalin pa at sabay-sabay na po natin ngayong panoorin ang laban ng ating kababayan. さあ、運命のロングダイ1ラウンドが始まりました。赤いグローブ日本、井上尚弥、青いグローブフィリピンのヘルソン・マンス。さあ、川島さん、このまず井上がどんな立ち上がりを見せるかというところを期待したいですが、やっぱりここね、積極的に攻めて自分のペースに持っていくのがやっぱり井上の良さなので、はい、まあ、どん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 攻めていってほしいですね。そして西岡さん、はい、前回の戦いでこの井上はちょっと気持ちが高ぶりすぎてという話をしていたんですが、はい、どういう風な立ち上がり井上見せてくれますかね。まあ、その言葉を見ながら戦ってますよね。Sa unang bahagi ng laban ay naging mas maingat si Nauyain we sa bawat galaw na kanyang magiging hakbang sa laban na kung saan ay kinakapan itong si Nauyain we kung makakaya niya nga bang tanggapin itong mabibigat na suntok ng ating kababayan para sa gayon nga ay magawa niyang makapaglabas-paso sa depensa itong ating kababayan. ここで聞いている。さあ、前に出た井上が前に出た。左で崩して右をというテーマを話している井上です。左よく聞きましたね。そうですね。さあ、第1ラウンド、まだ1分前、今度は左ランキング2フィリピンのマンション追い込むか。井上、はい、さあ、第1ラウンド、あるいはいきなり第1ラウンドでノックアウトシーンがあるかもしれません。ディフェンスして、grabe din talaga ang apo na ito, mga idol, dahil sa agad siya nakakuha ng mga puwang para sa gayon ay mapapasok ang kanyang 1-2-3 combination na sumira sa depensa ng ating kababayan. その右のパンチ、さらには左のフック、ボディ、ここはアッパーを見せます。さあ、世界への前哨戦、よく見えてますね。相手の攻撃もしっかりとブロックして、そして自分のパンチを出してきます。右だ、さらに左を重ねる井上尚弥です。ここも右、左から右、ここは続ける。ここで第1ラウンド井上がいきなり圧倒して見せました。ラウンドが始まりました。1ラウンド立ち上がりから井上が完全にペースを掴んで、そしてパンチを重ねています。ここは左、そして右。さあ、マンシオはどういう形でここは押し返して、このタイトルをデビュー4戦目で取りました。23年ぶりの快挙を達成した井上、そしてデビュー5戦目はショートの右を合わせます。そして右、入れ替え左。あれだけ狙われるとマンシオはやはりパンチも出せなくなってきますよね。出せなくなりますか。はい、
この階級の東洋大会1位、そして2位がこのフィリピンのマンショです。圧倒的な力差を今左、ここは右を出してきました。マンショ、井上されたんですけど、はい、お父さんのシングトレーナーによりますと、そして右のボディだという指示をこの第2ラウンド出してますね。はい、赤コーナーサイド、井上サイドは鈴木アナウンサーです。ここまで打ち分けてくると、これはマンシオも対応できないかもしれません。右のあとバックステップちょっと距離を空けて、その引き際を打つんですよね。はい、そうですね。はい、mayagang ating kababayan na sina Uya Inoue na lamang ang magdikta ng face ng laban. Kaya naman sumusundot din ng maliliin at malakas na sunto itong si Gerson Mansion, para sa gayon ay mapahinto niya itong sina Uya Inoue sa kanyang ginagawang pag-atake. その先ほど川島さん言われたようにフットワークがですね、非常にいいと思いますね。あるいは何か完成された、そんな井上の姿が、dahil itong ating kababayan ang body shot at diretsyong kanan ni Inoue na nagpabagsak sa ating kababayan. Umataw agad ang mga kombinasyon itong si Inoue, para sa gayon ay tapusin na agad itong si Mansho. Pero agad napahinto itong si Inoue nang mapadama ng ating kababayan ang kanyang binuelong kanan na tumama sa panganitong si Inoue. Muda ka na ito. Sogeki defense が早くて muda ka na ito.第3ラウンドが始まりました。しっかり流れを作って中盤 KO という、そんな自分の理想があると話しました。ただ西岡さん、はい、中盤までいかないかもしれない、出てますよ、はい、ただここからマンションがどれだけね、タイトルの執念を燃やしてくるのかです。そうですね、今回は自分の成功そして家族のために戦うと話すヘルソン。ここにただちょっと川島さん、はい、怖い右というのがこのマンションありそうですね。そうですね、すごっきり振ってきますからね。そうですね、また結構あのフィリピンの選手って伸びてきますからね、パンチが、はい、避けたと思ったら食らってるっていうところも、ここはやっぱね、これしっかりガードして避けて、ボディですね、行きましたよ。さあ、ただ今の左のボディ、ボディです。そして右、井上尚弥、相手を見つける。今度はマンションのボディだ、左のボディ、さらに井上が返してきます。今日テーマに話したその右が第2ラウンドでダウンを取りました。そしてこの第3ラウンドもしっかり左から動きながら左を出します。井上尚弥、今日はあえて接近戦も交えて、そしてこのマンシュが聞いてますね。残りはあとは1分10秒、あそこで井上、ここでマンシュまとめたいですね、あもうボディ相当効いてますね。ダメージが蓄積されます。さあ今日の第4戦日本タイトル戦はチャンピオン田口の前に判定決着になりました。井上尚弥です。今日は井上ガードがいいですね、このだけガードをしっかりされたらなかなかもらわないですね。いくらというのが西岡さん、はい、攻撃のその切り替えがいいんですよね。非常に早いですよね、非常にシンプルなんで、はい、じわりじわり攻めていってますよね。そうですね、この接近戦から、そして少し距離を取るか、じわりじわりダメージを与えて、そして2連戦、ナイスナイスナイス、それに入って効いてますね。ナイスナイス、あとは時間、このラウンド残り時間がほとんどない、ナイスは耐えられるか、ここで第3ラウンド。さあ世界一気に伸びる、ちょっといただきますね、さらに右のストレート、そして右、すべてのパンチが素晴らしい内容で井上尚弥がマンシュを圧倒しています。おお、ナイスパンチ、ここも合わせます。そして左、右、さらに左が攻めるか、ただマンシュもここは引きませんでした。西岡さん、はい、何かこう自分の中で各ラウンドごとテーマを設けている、そんな感じが井上からしますけれども、だからこの自信をつけたい、そう話していた井上。接近戦も使います、そして距離も取ります、ステップも使います、そして左も右も様々なパッション。皆さん、はい、その赤コーナー井上サイドなんですが、お父さんのシングトレーナーですね、かなり手応えを感じてますね、はい、タイトルの話しています、はい、赤コーナーサイドアナウンサーです。さあそのフィニッシュシーン、この体を流したところちょっと狙いたいですよね、はい、いつもの得意のパターンですね。さあまずはそして左です、ですね、まず一つ井上尚弥にとっては左、そしてその左からの右です。東洋太平洋のベルトがかかります。この大きな舞台で井上尚弥がさらなる進化を全くもらいません。非常にタフでガードも硬いので、下からやっぱり弱らせていきたいですね、もっともっと、はい、追い詰めるというシーンも印象がありましたからね、はい、やはり打ち続けることでね、もっとのボディも交えた攻めが出せるか。そして本人の中では一つ今回見せられたのは打ち抜く右、その右のサイドが出る、マンショー左目のあたり出るようです。井上のパンチのダメージがマンショーの左目、ここはダメージを与えています。
アイボディですが、ジグニーの乱視の内容によっては次世界と、そんなことも話しています、ね、はい、世界に行ける内容ですよこれは。そうですね、うん、威力がなくなってきた西岡さん、はい、それだけ井上尚弥がダメージを与えているということで、ノックアウトというシーンがあるか。第2ラウンドでダウンを奪っている井上尚弥というふうにマンションが変わってきました。それをうまくさばきながら井上これが出てきましたね、マンションが出てきました。第4ラウンド終了、大きくジャッジが、もう足もちょっと定まらない。ここで先に出てきたところにうまく右を当てた、効いた、効いた、ここでまとめる、左井上がさ、泣いてた、井上が泣いてる、どんどん迫ってる、さらに出せるか、井上まで、さらに右、残り30秒、さらに右が出る、マンションを下がらせる、井上尚弥、世界に向け、このラウンド、bagamat natalo sa laban ay binigyan naman po nitong ating kababayan ng hapon na ito ng isang magandang bakbakan na naging dahilan kung bakit itinuring na isa sa mga pinakamahirap na laban nitong si Inoue ay nung kanyang makaharap ang Pinoy na si Gerson Manchon.